bang a, Pasuan in zong itna le deihsakna takpi tawh hun hong piak manin ah lungdam mahmah e. A kawm a khempeuh Topa'n thupha hong pia kim ciat hen o. Ai ve, Lai Siangtho Efesa a lian 1 a neu 13. Efesa a lian 1 a neu 13 sim ni e. Note in zong hotkhiatna a hong ngahsak thei lungdamna thu a man za-in Khrist na up uh ciangin, Pasian in a hong ciamsa bangin ama mi na hihna uh a kilat nadingin note tungah Kha Siangtho a hong piakna tawh a hong ciamteh hi. Kawl lai-ah, သင်တို့သည်လည်း ကယ်တင်ခြင်းအကြောင်းနှင့် ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရားတည်းဟူသော သမ္မာတရားကို ကြားနာ၍ ထိုခရစ်တော်ကို ယုံကြည်ပြီးမှ ကတိတော်နှင့်ယှဉ်သော သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်၏ တံဆိပ်ခတ်ခြင်းကို ခံရကြပြီ။ I Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Topa kiangah ki-ap ni. Vanglian minthangpa Pasian, na hehpihna kicing tuni hun hoih hun pha nong ngahsak ka lung uh dam in na min siangtho hong phat ung. Pa aw, nang hoih lua na hih manin ah hih bang hun hoih hun pha nong pia hi. Tuni Topa aw, ka gen uh, aw, ka kikup uh na thu le late nangmah in ka muk ka kamte hong zang ngiat inla, aw, na it na tate adingin thulimci thunamtui le, aw, kha khanlawhna bang hong hih thei a, a lamdang kilamthakna bang nong hihsak ding Kha Siangtho kithuahpihna, ompihna, lampihna, makaihnate Topa Jesu Khrist min tawh kong ngen uh hi. Amen, amen. Lungdam ei, lungdam ei. Ai ve, tuni pen tangthu sut sawm kai ve leh. Tua ciangah kong sawt khak le na kiging un ka cihna pen tua hang hi ei. Hi na, Christian life, Christian nuntakna sungah a kisam tuamtuamte e maw. Hi na, tuni ka ngaihsutna pen hun khat lai in ah, ka tang suah lai in ah ci ni ei. Tua ciangah tangthu sut ding a ci. Ka tang suah lai in ah, teci panna tawh hong kikawm kawm leh, ka deihna a om hi ei. Hi na, Tuiphum pawlpi ah nuamsa takin ah om in ah, zong lawp mahmah e. Lawmpa Do Kip bang tawh biakinn a ding bang phuitong khawng khuagal a kenpi ah va la in ah, biakinn ah suan ngiat, nuamsa ngiat, biakinn tual bang tua i hausa zum ai ve, sayang i khua i hausa zum pen kei neu lai-a ka kikhopna uh hi in ah, Tuiphum pawlpi kikhopna. Tu tual teng bang ko zia kai ve. Nuamsa lua e, a nop dan bel a kigen thei lo. Pasian min tawh ahih nak le bel tha a kilawp lua hi mai. A dang ding om tuan lo ahih manin ah pawlpi sungah zong Sunday school dingin ah hong kizang a, Sunday school sia sem to in ah, tu panin ah, la makai zong sem in, khangno makai zong sem to in ah, tu in ah, tu khit ciangin ah, Tedim biakinnpi ah zong khangno makaite training bang kha khat bang a om e maw, tua Khup Topa biakinn aina, Khup Jubilee. Tulai bangah, khangno makai training bang a kah kei e, nuamsa lua. In ah khuakim tengah zong Pasian thugen a khangno min tawh vak kawikawi in ah, suangpi a ka hanthotna bang suangpite in tha ngah lua in ah, la, an vaikhak kik in ah, Sia aw, na lai, na hanthotna lai tawh hong at inla hong khak kik in hong ci in ah, tua bang lai tawh a khak hi liang kai ve. Tuhun lai bang zong, Topan zong hong zang ci lungdam mahmah, nuamsa mahmah e maw. Tuhun lai in zong Pasian hehpihna tawh, nuam ka sak mahmah dan pen a kinial thei lo, a kigen thei lo zah dong hi ei. Tua hi in ah, tuhun lai pen zong nuam ahi bang mah a, hih pupi le papi bang tawh ko sang a kah khawm hi in ah, ka tonkhak ni bang uh te bel, ka ciah lam bang uh, Pasian thu bang a kinial tangtang, kitawng hi lo ve, kinial tangtang. Dim lote bangin zong bel a song honpi dih ve aw. Lawibual kei khawng a tu banga ka ngaihsut ciang maw tua tu bang ina lawibual khawng saphei dakdak leh kizak ta peuhmah ki-um e maw. Tuhun lai bel nuamsa lua hi mai. Ka pa ta ka unau uh a kinial phei zakzak kei ina. Dimlote bang pen Pasian thugen bang tua Sia Khai Paute pawl mah hi ci bang aw. Saimual a hup donga a aw a kizak vangvang dan mah hi in bang um phial ing. Ka kinia, ka ki bang hiam aw, Pasian thu ka gen uh a nop zia maw. Tua hi inah, tulai inah nuam ka sak bangmah a, inah zong, pa zong hon cih mengmeng lo hang dik sa tuan lo veve e. Khatvei tua Kawlpi a dim naumin phuah ni ai ve, kei U Tuang Kham Tuang tawh va giah ena pai inah ka ciah cianga amah nana muici ciai khin ai cianga a ut bang tengun cisuk gawp mang inah khasia peuhmah e. In lupna tung kiden na pah an ne kei ning ka cih leh, ia, i nupi i a nu i ei ni, ni khawl vung inah ta pau no a tu bang hi kei in ci-in a man hoih takan hi inah. Nite in pen uh nit pha deuh sa i nge maw, tu a bonus khat a gen leng nite uh nit zia ka lung a dam dan. Ni hi, ni khawl vung hi ta leh, ni vung lian hi ta leh, ni khup khek hi ta leh, ni cing, ni don dongpi nu. Amau teng bang deuhdeuh bang pen tawh ka om khop teh a vang inah kei pen, bangci a maw lungnuamsak ngiat e. In tu bel ka lungdamna lian khat hi ei. Tua bonus ci pak ni ei. Inah tu dana a kiom toto hi in. Ahi zong inah khat veivei pen, pawlpi tawh kisai a hong kigen se a bang hi leh bel tangtel sihtan a kibang velvel di. Ahi hang khat vei a pasuan inah a gen leh phawk e. Phawk e ka cih cianga tuhun lai-a tua sa a Pasian sungah nuamsa a, Pasian nasepna zong nuamsa ngiat. 83 kum banga tualzang khawng teek lui khawnga ka pai a, tukum lungdam bawl cianginah solfa hong hi lo hong ci-in a kiciam kei pen kei Zangkong tung e. Tua Zangkong va tung dihdih inah Zangkong pana zong Topa hehpihna tawh, lamakai a RZBYF, tuhun lai in bel Rangoon Zomi Baptist kici inah, tun bel TBCY maw. Hi inah tulaitaka a sia a pastor pen Leilumte Sia Suan hi inah, tua hun lai-a, khangno makai, lam makai hi in, tukhitte vice president, tukhitte secretary cih bang nga hi toto ve. In, Sihzang biakinnpi kipat cil khawnga zong va kipat, va pai inah tha va pia cih khawng e. In nuam zong sa peuhmah kai ve. A hiang khat veivei ka ngaihsut teh, tu laitakin si zenzen leng vantung gam ka ngah tam maw cih pen ka om muana ngaihsun kha thei e. In ka lung pen, ka lungsim pen khat veivei muang zo taktak lo. A hiang Pasian thu a i nak le bel a dang teng nusia a pai vilvil ziau ve, nuamsa ngiat. Hi inah ka ngaihsut teh tuhun lai pen bang kiphawk ka hiam cih leh Phaisete ukna dan dia kiphawk kai ve. Phaisete zong Lai Siangtho zong thei mahmah a hiang Judaism, amau pen Judah mite a in bangmah Judaism tawh hi inah Messiah hong pai dih bel a na ngak tinten hi inah, a Messiah a pai pen sang lo hi mawk ahih cianga in, amau a pen khamuanna cih om lo ci ni maw. Tuhun lai pen kei le kei ka kingaihsut kikkik cianginah Phaisete lungtang a na hi gige cih pen mu ing. Lai Siangtho pen bulphuh pawlpi bek mah thupi sa. Ahi hang Jesu nasep theihnate pen phawk pen phawk in ahi hang sang thei taktak lian lo ci ni maw? A hiang piangthak keite hong kici peuhmah le bel a kiza nuam bang hi lo ai ve. En tu hun lai in ci leng, Yangon ah AG te le EBC cihte bang pen Lanmadaw ah zong hong kikhawm in ah, Lanmadaw RZBYF, RZBC pen Zomite kikaihtuahna a kici hi ei. Kikhopna hi lo in Zomite kimuhna kikaihtuahna hi mai. In tu laitaka a ki-om hi in ah, ahi zongin ah ka ngaihsut ciangin ah, tuhun lai pen dena ka cih bangmah in ah phaisete upna kaihna pen kithei ing. Tuteng le 88 a yi a khen ciangin ah ciah to in ah, khua ah a thukal helh leng kei pen Tuiphum pawlpi a ka hih zawhza ma pangin ah tuhun lai-a u le nau, beh le phungte kuamah, a tamzaw lawki vive kihi in ah, EBC a suah bang cianga papite bang EBC a suahte a kikhasia kei ahi ve. A kikhasia kei hi in ah, ahi hang Pasian in ah a deihna a om hun teh 88 kum cianga otu bakha bang khat hi cing. Tu cianga bangbang ahi zongin ah u le nau teng tawh omkhop mah thupi pen pawlkhat ah i om dih thupi ci in ah EBC kisuak in ah, in tu teng le, khatvei tua Suankhupte huansak a biakinn lui, biakinn masa pen bi-inn tawh hi ci bang aw tu in ah, tuhun lai in ah kei bang tuni pen sumpi thungen hi vial e, a mai-ah tu dengdang in ah, a yang khamuanna a nei nai lo ka hih lam pen kiphawk e. Tuni a hanthotna ka zak lian le ka bil hong puak lek in ah tua kipan a pen khamuanna nei e. Ka lai Topa hoih lo site maw ci in ah tu pen level khat a kah lian kai ve. In tu pen ka ngaihsut ciangin ah, Pasian in ah a hun a cin cianga khamuanna a kisam bangah hong piakna maw, tua teci hong pang kawm hi ngei. Tu khit ciangin ah, Yangon pai kik leuleu in ah 2004 le 2006 kikal sungah Yangon Wireless ah a dangte bel gen leng sau lo dih ahi te. Pawlpi khat phuan e. Tulai-ah i Pu Neu bang zong hong pai ei khatvei. Pu Neu tawh, Siamah Lun Sante, Pa Mungte tawh hong pai ngeingai e. Gang, vai a, Zire pipi le Pupu zong tawh. In tuhun lai in ah zong Pasian in zong hong zang ci-in ah lungdam mahmah kai ve. In tu le tu kawmkal le 2006 vei lam cianga, ka Chauhse lam ka pai nadih thu hong om ahih cianga ka pawlpite kiangah bangbang ziahziah kei tu-in ah, Chauhse lam va piang dih hi mawk ing in ah ka ci a leh pawlpi nupi teng 25 khawng pha ve aw, hong pai ngeingai in ah. Hi thei hi leh piang kei leh cin hong deihtak uh ngei sia. A hiang ko lah nang khasum, engineer khasum lon pia zo lo dia hong ci e. In ah ei engineer khasum zong a tampi mah dia khawng na sa ai tam maw. In ah a hiang kei zong a tu pawlpite a hong vak zawh dia zong kilamen ngam lo e maw. In tua ahih cianga bangbang ahi zongin ah ci-in ah tu pawlpi pen Sawbua i kongah pawlpi lian mahmah khat om in ah tulai-ah va ap e. In tu pawlpite in zong Sunday School cih khawng a nipi sima na na bawlsak in ah Pasian hehpihna tawh na na zom thei. In kei pen Chauhse a tung hi mawk e maw. In ka cihnopna ah Pasian in sem thei hi, Pasian in hong vak zo lo dih hi cih muanna, khamuanna pen a nei zo lo hi mawk kai ve. Cih pen kei le kei kithei e. In Chauhse ah, Inyawng, Chauhse Inyawng ah, Sewa Seyong ah ka lut teh a khua a gei pen Bujo Mui Tan Suite khua hi inah Minzu ah. Tulai a bel ka laisai. Kawlte Pasian bel a dil a, a dil e. Tu kawmkal ah kei zong ka hih zawh zah Pasian na sem dih ci inah. Innkuan khat bang a ngah khit hi veng ah. Tute, tu tawh pawlpi phuan dih ka cih lian uh leh lem lohna khat hong om e. In tulai a phuan lo in tu pan ah, Chauhse Khayai Tanyua a cih khawng a zong lungdamna thu gen kawikawi inah tuhun lai zong nuamsa peuhmah e maw. Ahi zong inah, tuni inah tu pen ka ngaihsut kik teh tu mahmah inah Jesu inah hih ci bangin sem thei hi cih lian pen khamuanna taktak a nei zo nai lo ka hihna kithei kei le kei kimu ing. Tua hi inah Pasian tungah kinga khamuanna taktak pen 2011. Hih Ping U Lin tun khit ciang hi pan zen ahi ve. A level thumna khawng hi teh lo dia. Ping U Lin tun tak cianga, aw, Topan sem thei ngiat hi cih pen Pasian inah khuambul sukkip banga ka kipna, Topa sungah khamuanna ngiat ka om ngeungeu theihna pen hih Ping U Lin pana a ngah pan hi ing ei. Tua hi inah, tua lai-ah Pasian inah thupha hong pia inah 2016 pan inah, a it a tate a dih inah thungetsak theihna thupha hong pia a, Mali pan zong, Mali pan bekbek zong a 200, a 300 bang pha khin inteh. In Mali, USA, Aussie, Singapore, India, Kawlgam ah pen Yangon, Mandalay, Lashio, Kawlpi, Tedim, Gungal teng ci bang dan e. Pasian inah, tu tengah thu hong ngensak kawikawi e. Inah tu teng le 2019 November kha khat vei, December khat vei, 2020 January ni 2 ni, tua thum vei pen laivuanna laigil nei sitset e. Inah laivuanna laigil ka cih cianga nitak a cidam a lum pen zingsang te tho thei nawn lo. Nipi khat sung ta op lianlian. A yang Topan thungetna hong dawng inah hong damsak kik. Tuzawh bel nidanga ka thunget tawh kibang lo. Topan ah thungetnate hong dawnna a lamdan zia. Tua khit ciangin ah 2025 September 11 panin ah Topa in ah laivuanna lianpi khat hong neisak leuleu in ah, tulai-ah zong Topa in ah a level khat hong kah tosak in ah, amah in ah hong hehpihna hong kibehlaplapsak man ahih manin ah Topa tungah lungdamna thu ka puak hi. Halleluiah. Hihte pen ei sep theih hi lo, ei hanciam zawh thu hi lo a, Topa hong hehpihna bek mah hi, ci-in ah, tua teci hong pang nuam hi zaw ing. Tua khit ciangin ah tuni in ah, Efesa a lian 2 a neu 5-na i et ciangin ah, i mawhna hang kha thu tawh misi i hih laitakin ah, Khazih tawh hong nungtasak a, Pasian hehpihna hangin ah hotkhiatna i ngah theihna, Efesa a lian 2 a neu 5-na sungah hong lak a, a neu 6-na i et ciangin ah Khazih Jesu tawh i kipawl manin vantungah amah Jesu tawh i ukkhawm theih nadingin ah sihna panin Pasian in hong thokhawmsak hi. A Kawl lai-in ah ယေရှုခရစ်အားဖြင့် ငါတို့ကို ထမြောက်စေ၍ ကောင်းကင်အရပ်၌ နေရာပေးတော်မူပြီ။ Jesu Khazih hangin eite hong thokiksak a, vantungah omna hong pia hi. Halleluiah. Jesu hangin vantungah omna hong pia hi ci khin hi ven. A kisam dang khat om nawn lo pi maw tawh. Halleluiah. Minthanna pahtawinate i Topa hi ta hen. Efesa a lian 2 a neu 8-na sungah upna hangin hehpihna tawh gupna na ngah uh hi. No thalawhsa hang hi lo, Pasian hong piak khong hi, ci hi. Tuni in ah Upna hangin Pasian hehpihna tawh gupna i ngah khin, i thalawh theih khat zong om lo. Pasian hehpihna hi a. Tua khit ciangin ah Jesu hangin ah eite in ah vantungah omna i ngah nading Topa in ah omna hong pia hi. Vantungah mun ngah khin i hih ciangin ei pen gupna ngah khin i lin len lele maw? Hih i genna pen a dang hi lo in ah, nungtenga i gen theih zel, nungak sawmte thu tawh kisai a, a kizom a a gen nuam hi hang. Topa hong pai ding pen a ngak nungak sawmte hi. Tuni in ah pawlpite in zong Topa hong pai ding ngak tek hi hang. September 23, 24 Topa Jesu hong pai ding kici ngeingai in ah, laktohna om ding kici ngeingai in ah, a kilato bel om lo hi. I cih bangmah in ah, hong pian ma-in zong i gen bangmah, Topa Jesu hong pai ding pen kuaman thei lo. Pa bekin a thei hi, ci-in Topa Jesu mahmah a gensa ahi bangmah in, tuni in hih thu man hi. Hong pai ding pen a ngakte hi hang. Guta bangin hong pai ding hi. Tua hi a, Jesu gupna pen i lungsim tawngah a sang kha lo i hih khak leh, a sang kha lote pen Kha Siangtho i sungah om lo ding a, Kha Siangtho meikuang lo ding hi. Tua ahih manin Jesu hong pai ding i ngak laitakin, tua Kha Siangtho meikuang, Kha Siangtho sathau, Kha Siangtho mei na nei kei lehang, Jesu hong pai ciang i meivak ding om lo ding a, ei pen zekai ding hi hang, a ciankhehte hi ding hi hang. Ci-in ah, a thakin ah, i theihsa mah khatvei a ki-renew zel, a ki-renew zel hi ve. A thei nai lo kigen hi lo, i theihsa mah i phawk kik zelzel ding a deih hi zaw hang. Tua bangmah in ah tuni in ah, Jesu hangin ah Kha Siangtho tawh ciaptehna i ngah bangmah in, tuni in ah, laktohna ah Kha Siangtho ciaptehna a ngahte laktohna ah kihel ding hi hang. Dena i Lai Siangtho simna, Efesa a lian 1 a neu 13na ah, pil tate uh hang, siam tate uh hang ci hi lo a, Kawl lai-a i gen kikkikna pen a dang hi lo in ah, tua ei pau sanga, ei lai sunga i hong kikhia pen, hi kei a lian le no tawh zong na kibang khol lo ding e maw. A yang a Kawl lai bel kibang gai ding cianga ci a, a Kawl lai a kisim kik zel hi na. Tute khatkhatte Kawl lai zong kitel zaw e maw. Hi na, hih laitaka သင်တို့သည်လည်း ကယ်တင်တော်မူခြင်းအကြောင်းနှင့် ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရားတည်းဟူသော သမ္မာတရားကို ကြားနာ၍ Gupkhiatna tawh kisai lungdamna thu note in ngai-in, ထိုခရစ်တော်ကို ယုံကြည်ပြီးမှ tua Jesu na up khit uh ciangin, ကတိတော်နှင့်ယှဉ်သော Topa ii hong kamciamna aina, tua tawh သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၏ တံဆိပ်ခတ်ခြင်း Kha Siangtho in tazeih hong khat hi, seal hong tum hi liang hi ve aw. Kha Siangtho in seal hong tup khit nak leh vantung a kitung ding hi ziau leh. Tua hi cianga ngaknu sawmte ah, nga kilai in nga om lai cihte pen ei a buai na ding hi lo. A ngak khempeuh, pawlpi sungah om khempeuh tung lo ding hi a cihna hi mawk ahi ve. I ngak laitak hong tuak diam, ute naute, i kiging ciat zo hiam, i kha in nuam lutna ding. Ahi na, tua ciah kigingsa i om ding, i kigin nak leh a lumkhawm zong i nih a kipai ding e. A kiging lo i om leh bel, amah a zi hi in, amah pasal hi in, a tapa hi in, a pa hi in, a nu hi in ci-a, a na mu om lo ding ahi ve. Topa'n a kiging lo peuhpeuh bel hong koih, hong thakheh ding hi ve aw. I kigin kaih khit nak leh i vek a hong la ding. Bang hang? Jesu Khazih i san manin ah Kha Siangtho ciaptehna ngah khin hi cianga, tua Kha Siangtho ciaptehna a ngah bang nih na lup uang khat kila ding ci-a, khat kinusia teitei ding ci upadi om lo ahi ve. Topa'n zong tua bang tektek ding na ci tuan lo ve maw. Tua khit ciangin ah, Mate 22na ahi a, Mate 22na bang khat hi zing tua, mopawi ah, mopawi puan silh lo pa. Ahi na, mopawi ah va pai ngeingai in ah, khat pan mopawi puan na silh lo khelkhal mawk ahi cianga, Mopi pa in ah, tua mopawi bawl pa in ah, a nang mopawi hong pai in mopawi suan puan silh lo ci-in ah kaikhia in ah inn pualam ah khuamial ah kikoih in kahna le hagawina tawh kidim hi. Tuni-in pawlpi sungah i om hang Jesu sisan tawh i kisawp siang kei leh, Jesu gupna sanga Jesu sisan hong sawp siang sa i hih kei zenzen leh, Pasian mai-ah pen Jesu sisan tawh a kisawp lo mite pen kihuai cih taka kihuai ai ciangah Topa in hong nuam lo, hong la dih lo ai ve. Pawlpi sung pan zong vantung gamah pen hong kinawl khin kik dih in ah hell gam tung dihte mah kihi mawk ai ve. Tua hi cianga Jesu sisan in ah hong sawp siangna mah sang ngeungeu a, Jesu in kei hong gum lo a, Jesu tawh ka nungta hi mai cih ngiatngiat dih kisam hi e. Lungdamna thu mah a thupi e. I neu ah, i neu lim ah i zakzak hanga khat veivei kizaza e, na hiang kinuntakpih khol lo thei e maw? Tua hi cianga i nuntakpih dih kip ngeungeu mah i lungtang sungah i omsak dih thupi hi e. Tuhun ciangin ah zong, upna tuamtuam zong tam e maw? Aina upna tuamtuam zong tam e. Nunga Charlie Kirk a that pa bang pen ama i biakna pen Tapidaw mah kici in ah, amau pen Mormon gai kici a ve, Mormon gai. Na tel kha ta uh mah zong a thei khin zong om nu cin ah, Mormon gai i cih pen amah pen 1830 kuma a kiphuan hi in ah, amau i pawlpiten pen si le sa tawh, Pasian pen si le sa tawh ahih manin a tawntung kip lo hi, ci. Amau i upna maw? In ah Pasian pen Mary tawh omkhawm in ah Jesu suak hi, ci ai ve. Mormon gaite i a makai pan. Tua in ah Pasian in pen Adam panin ah Jesu dongah maw, zi tampi nei in ah ta tampi zong nei hi, ci. In tuate lakah kei zong khat ka hi, ci ai ve tua pan maw. Pasian ta mah hi na gen lua e. Jesu in zong zi tampi nei, ta tampi nei hi, ci. Tua bang mah amah zong zi 49 nei. Amah i a vice, a huh siapan zong 25 bang nei. Ta zong tampi tuak mah nei. Kawlgam ah zong om ci ei tua upna pen. Hi in ah, tua bang upna pen, a vekin gen ni ci leng zong tampi pha, tampi zel vak in ah. In, amau pen tua dan a om hi in ah. Pasian pen si le sa tawh hi in, Kha Siangtho pen, Kha Siangtho ahihna maw? Kha Siangtho pana Mary pen Kha Siangtho in gaisak a, a cih pen amau sang nawn lo ai maw taw. Hi in, tua hi cianga, hih Mormon gai pana amau tua dan ahih cianga, upna pia le amau Christian hi lo ai ve. Tua Jehovah Witness kimio se i cihte zong Christian hi lo maw? Tu khit ciang tu laitakin a Sengam pana hong piang ahi khat. Bang pawlpi a le khat om lai ei tu zong. Bai a, The Church of Almighty God a ci khat zong om e. Tu zong Kawlgam ah nak lut mahmah khin ci e. Kawlpau in a အနန္တ တန်ခိုးရှင် ဘုရားသခင် အသင်းတော်. Tu pawlpi zong pen a khauh pai mahmah hi in ah. The Church of Almighty God a cih lenlan hanga ama upna zong pen a lamdang khat maw? Chau Wei Shen a cih khat in ah, pastor hi in ah, a zi pen, Chan Shang Ming a cih khat hi in ah. Tu tawh kiteng in ah, a kiten khit cianga a zi pen in thusuak ngah i ci dia. In Lai Siangtho bu bang bawl in ah, bu 21 bang bawl ci ei. In tu amau tu tawh hi in, tunu pen Pasian banga a tuat uh hi liang ei aw. In, bang ci dia maw, Topa Jesu hun lai-a te pen a hun khit nauh ciah ta in ah, tun pen, tu hun a ding in ah Kha Siangtho hun hi. Kha Siangtho hun a pen, bang hiam maw, Kha Siangtho hun a pen Pasian pen A masa in ah thumvei, leitungah thumvei hong pai a, Pasian Jehovah tawh hong pai a, a nihna Jesu in hong pai in ah, a thumna ah tua, numei in hong pai hi ci. Tua a numei pen dena i cih, dena i cih nu e, Chiang Xiang Ming a ci ahi ve. Tua hong pai hi in ah ci-in, tu tawh amau zong hizah a, nasia taka khatvei bang an sai khat ah mi khat si hong in ah, numei khat si hong in ah, a si hong le a lawmnu'n na um lo, na um lo ahih ciangah ka lai dawi lut hi ei ci-in ah sat gawp in sat lum ci mawk ahi ve. Tua ciangah amau upna pen Sen kumpi in ah man pha kei ei ci-in ah, bangci diam aw, hawlkhak sawm zong, bawlsia ci ni, a bei theihna dia bawl. Tua ciang amau pen USA khawng, Japan, Korea cih khawng ah zong khulung khuin ngen hi ci. Ka cihnopna ah tuni in ah upna i cih pen amah a tuamtuam hong om dih a, Lai Siangtho sungah, upna tawh kisai in ah i et ciangin ah Berean pawlpite le Thessaloni pawlpite a na genna ah, Berean pawlpite in ah Lai Siangtho pen, Pasian thu a kigen ciang Lai Siangtho simin sit ngiatngiat uh hi a cih bangmah in ah, a kigen thute pen Lai Siangtho tawh i et ngiatngiat kei leh upkhialhna tampi hong om thei dih hi ci-in ah kigen nuam hi hang. Samuel masa a lian 13na zong prophet lianpi khat in ah prophet a neu zaw khat pen, Samuel masa a lian 13na maw, en le hang in ah. Tua a tomin gen ziau leng, prophet lianpi pa in ah bangci hiam cih leh, tu a golzaw pan ci nei maw? Pasian pen it mahmah. A neu zaw pan zong it cih taka it, Pasian a it dan pen a lamdang. A siaten hi, hi o a cih leh a mang, a mang lianlian. Aina, tu kawmkal in ah, a lian pen in bangci hiam cih leh, nang Pasian mi na hih leh kei zong Pasian mi hi ing. Nang Pasian aw na zak leh kei zong Pasian aw za ing. Ci-in ah a tawpna ah a prophet a lian zaw pa in ah a neu zaw pa pen khem ahih manin ah tu a neu zaw pa pen sihsia tawh hong si, hong si ahi ve. Tuni in ah hih pen Lai Siangtho siam hi ahi zongin, hih pen pil hi ci ahi zongin, i zahtak mahmah khat i thu pen a suk a to a zuih gaih dih hi lo a, Lai Siangtho sim a, Lai Siangtho tawh i kimakaihsak dih thupi hi. Tua hi peuhpeuh leh a hun hong tun ciangin, a hun hong tun ciangin, rapture ciangin ei zong hong kila kha dih hi. Numei sawmte lakah nga a kilate lakah ei zong i kihel dih a, tua khit ciangin a mopawi ah a paite lakah a kihawlkha pa dan i om kei dih hi, ci-in ah a kigen nuam hi zaw hi hang ei. In ah lungdam mahmah ei, tuni hih banga hun hoih hun pha hong pia i Topa in minthanna pahtawinate tang ta hen la, i genkhelh a om khak le i genkhelh khak khempeuh i Topa in mawhmaina hong piaksak a, a hoih sunsunte Topa in ah i nuntakpih theih ding thupha hong piaksak ta hen. I hunte chairman ap kik ni ei, lungdam ei.